just love myself anymore. It's so painful. Like, it's so painful. I've not been able to understand. And Destiny Etiko trying to poison her in Nigerian movie Nollywood industry, and they will poison her. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. This location, wetin dey happen, no be small thing o. This man don tell us say dem wan give Destiny Etiko, put something for her drink, or the handkerchief for her. That Nollywood industry, no be small thing dey happen there. Now this man tell us say Junior Pope, see wetin dem send for am. This thing go happen, be like shock. And now all of us, we are here, we are in shock. Me, I'm still in shock. So now, una no also hear say dem say, hey, Junior Pope, these people purposely no do CPR for that guy. Dem purposely, dem know the right thing to do. Say if dem press that guy, some water go comot and the guy go free. Dem purposely no do am. The enemy of Junior Pope, na dem surround am that day. They were actually waiting. That's why dem wan be rush go put am for inside mortuary. So me, I don dey fear. I cannot even lie to you. So make we listen to this, wetin this man dey talk. Destiny Etiko, make una share this video, my people. I no go lie o, ne, ne, ne. I no go lie because the world today is wicked. Make we just dey know now, so make we know if na God we hold, we hold am. Anything we dey serve, we go serve am well, and we go dey at alert. Very, very important. Junior Pope were not at alert. Junior, that boy wey dey shout, dey make video. You wan tell me say that boy no know how to do CPR o? The guy know well. Even the producer, all of them know. But they want that guy to go. Jesus. Make we listen to this video, guys. We will be back. I don finish. Your face dey like that. Good, my daughter, Destiny. I say my daughter. Your girlfriend. My baby. Your girlfriend. My baby. Guda, the most beautiful actress in Nollywood industry, Destiny Etiko. Guda, I beg you, my baby girl, I dey cross check her back 24/7. Guda, why? I'm not talking it. Destiny Etiko, some women trying to poison her in Nigerian movie Nollywood industry, and they will poison her. Those kind of poison, see, you go feel tire for set. And they go put for your handkerchief inside. Maybe you need handkerchief to clean your face. Somebody go just carry give you. The moment you do like this, no, you go smell am. Those kind of poison, e don enter world. Some people want to poison Destiny Etiko because Destiny Etiko is annoying them. And Destiny Etiko is making it in life. So Destiny Etiko, please, when you go on set, your seer, your husband, you don't know am. I beg you, respect the food that you take from people, the water, and even if na face towel sef, don't collect am. She should keep her own thing on her own thing, and she shouldn't trust even her own paddy close to her, because this one, they don do everything for spiritual world finish. Wey come and come tell me. Oh, Jesus. So e go come on land. Destiny Etiko no take time. Nigerian industry, they go sacrifice am. She no get long life o. Guda, market where water will now touch. I can't even. If Destiny play, I know, I know. If Destiny play, because the person, he said Destiny go chop his husband or his boyfriend. Then tell her make he stop chopping people's husband. My baby girl na beautiful. Tell her to stop chopping. See, see, because I see, no fit stand. Every man wan taste Destiny Etiko. No, tell her to stop chopping people's husband. Pastors dey pursue am. Businessmen dey pursue am. God, Married men dey pursue am. She should stop. She should stop chopping them. Na beautiful she be. She go stop. But I just dey send her message. Maybe she used to, but right now she no dey do am again. Guda, I beg you. I no fit stand this one. Why you wan make she die? It's not myself anymore. It's so painful. Like, it's so painful. I've not been able to understand anything since. I'm still in shock. I'm still in shock. that we would never see JP or those crew members who just came out to do their job and go home. Still in peace. Oh God. Please keep protecting your own. People, wonder shall never end. Wonder, because me, I no trust Nollywood industry, their music industry. Na so they gang up do Mohbad own. Till tomorrow, e still remain mystery. We never get justice. You think say they no know, then they no know wetin happen? Of course they do. Destiny Etiko, I use God beg you. Pray for yourself. Hold your God. Yes, hold your God, because now, right now, anything can be believable. Because that industry, what they did to Junior Pope, e just dey for people eyes. Even the guy wey we even think say he dey try to help Junior Pope, always on live video, he said that guy no look, e no look like person wey no get sense to me. That guy know say if he press Junior Pope, water go comot for the guy mouth, the guy go free small, fit breathe. But they refused to do that because they were just waiting to pronounce him RIP. They watch him. Enemies surround that guy. They watch him kpai before they announce am to us. Oh my goodness. My goodness. The day when bad thing wan happen to you, God no go let your enemy present. Na your savior go present before you to save you and help you in the mighty name of Jesus. Destiny Etiko, I no say call the man or no. Pray for yourself. I'm just saying, because this time, to be honest, even me myself, wey I no be pastor now, I no be pastor wife, all of us dey begin dey get eye now, don dey see. God don dey reveal to everybody around now, like it's crazy. Because e don tey wey dem don dey do for inside that Nollywood industry. People, kind people, nice people, respectful people, and people wey God don bless. They go just dey make dem dey kpai, dey kpai. We go just dey here dey do RIP, oh God. We no know say wetin dey kill, kpai war dey inside war. No, no, no. No, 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 affliction no go, e no go, ah, for where? Any plan wey dem dey plan, dem go plan am finish, dem go use am take harm theirself. Yes, I know say for the title wey I put, I put the title like that. That is not, it can never happen. God no go gree. Ah, ah. God no go gree. Overtaking is allowed. These people don't want to overtake. They don't want to stay in your back. They don't also want to stay in your front. They just want you to just go away. Don't be here. Don't just be here, because they see you, you are a threat. You hear just now, the man say Destiny na threat to some people. That is how life, ah, na so life be. To be honest, make you see the world wey we dey today. Somebody no know you. Just seeing you on social media, the hatred go dey massive. The plan to go to an extreme to do you something terrible, e go just germinate inside them. You don't even know them. Oh God. Na God go save all of us. Na God go help us. God Almighty help us. I say make I bring this news for una. Make una help me share. Tag am to her. Make una also help me thumbs up this video. Make YouTube for help us share this video. Ah, wickedness, I don't know where e go take una go.